I dey see some fake comments when e dey talk say you look unkept. How many of una fit use una real face without lipstick? Eh? How many of una fit use una real face like this? Dem no comb hair. Una come camera, show am to the world. Eh? How many? How many presenter you don see like this? Carry hair, no comb, no lipstick, direct. How many? Na me dey do am. So why e be say na una dey live, una go see person dey live fake life, una dey live am. Una real face, we never see am for this media. Una no dey see Vera head. Una no dey see am. Una dey see am, shey? Una dey see am. So I know say na Vera and Ako dey use that yeye comment. Who cares? Who cares? Eh? I just fine the way I am. I no dey, I be mother, I be single mom. The day when e suits me to dress, you see am now. As Papa stop. You see am now say na my son leg now dey clean. Na my son leg I dey clean. You see am? The day when I dey free, I feel like dressing, I go dress. The day when I no feel like dress, I dey natural to let other women to believe on their self. Okay? Believe on yourself, no matter how you look. Let people, as me dey so now, people go see me. Stop. People go see me for street. Eh? They go recognize me. I no dey say, "Eh, I no dress well, oh. I no dress well, oh." Make dem no come go carry me come out on social media. Una never see my real look. This is how human being should live. We should live in a life, free life. No be say we will go outside. Madu Akinegbe, we will come dey do, ah. Na that one be the real fake life. Come, oh. Other people wey dey talk about fake life, fake life. Why una dey cry for people fake life? Na who dey live fake life suppose dey complain. No be una. Why una dey complain for people fake life wey dem dey live? A fake life one now, now, now. Now, now, oya, give me your finger. Sit, stand there. Give me your finger, Papa. Now, una own fake life, let people live their fake life, not be your own. Okay? Let them live their fake life in peace, not be your own. Why una dey cry people cry? People when they get the fake life, na suppose dey complain say, "Ah, make dem no go see me dey live fake life," but una go dey cry for people fake life. Or one. To live fake life na money. You dey feel me? Na money. So guys, please, if you are a mother, follow my page. Follow my page, single mom. Follow my page. Thumbs up to this video. Make people, una dey cry for comments. Una wey dey call me mumu. Na una mama. Era issue. If you don't love what I'm doing my page, you get out. Do you feel me? If you don't love what I'm doing in my page, get out. Vec. Did I call you? No. Did I call you? No. Okay? Did I call you? Waka pass. Let me do what I'm doing. Okay? As so for you go, e better make you waka pass than for you to come dey use your mama dey collect insult, because I no call you here. If you don't love what people is doing, waka. Vec. As far as Dutch talk. Waka, na my own I dey do. Ogo mewu. Okay? Oya go, Papa. So, Vera, before you talk to me, make sure say your children dey clean o. Tell una say we dey holiday. We get 1 week holiday. We dey holiday. So, Vera, before you talk to Mua, give one more say, get skin ya shine. See leg now. You dey see her? Get skin ya shine. Alo ya gboni ya. Okay. Do better cream for your children. Very soon, I'll carry my children come out. Say they create content. My children sabi do prank well well. Okay. Sometimes if they do me prank, I go dey even dey vex. So e go better make dem dey come online. Yes. Yamu ya le bai, ya gba ma wa. Oh, Abeg, make una leave me alone, all those yeye commenters o. Na my showcasing I dey showcase. Give me your finger, your hand finger. Na my showcasing na I dey showcase. Okay? No be una. I know say if I carry my children come out, they go say, "Wetin you dey use your children take dey do online?" E concern you. You don see am say KO family children na dey give their mama money. My page, one of my page, I'll put am for children program. My children go dey use that one. The way KO family go be Proud Mom Kiss. Proud Mom Kiss. I just say make dem grow small. Oh yes. Oh yes. Oh yes. So guys, please, una give me love and like. Una no dey mind all those yeye commenter o. Thank you as una take dey support me. Thank you. We no dey bias on my page. We dey talk am the way e be. We are talking truth. I be woman of truth. I don't bully, I don't harass people. I am a woman of truth. I love everybody. If I see people wey dem dey oppress, dey intimidate, na I dey support. Okay? I be one man squad. And my mouth can do 100 people. Talk less of one person go give me the other leg. One person go come dey feel say he go fit do me something. No now. Ti o me mi rokpana. You no fit. Papa, sit down quiet, okay? Why I no carry my children come out on media? Then I go work na. Hey, hey. Wazingbe. Me na, I be funny woman. Sure say my children, they no go look like me. Wa vevu wa. Wetin important say you watch am. Any yeye comment wey you leave, if you hungry me now, I go reply you. Ijue ya mwe pogbe ijue. Your mama. Eh? People go dey do their things, una go there, go dey cry. Buwa soji. Buwa soji. Omo ari bai. Pikin go eat. Okay? Pikin go eat. E don reach almost 1 month when I clean this finger reach. But I dey cut am 2 weeks. All mothers should do that. Clean your finger, your children finger. Okay, you see my children leg. You see as e clean. I dey always dey, e dey fine. You know? I know say a lot of people no know how to clean children leg like this. Make una try dey clean children leg like this, okay? Wa hion, a wa hion iyon mu. Eho e, eto, hair, dem dey cut am on time. Dem dey clean am, okay? Take time. Homework. You understand? Oh, stay there, please. Okay, guys. So, abeg, make una give me love and like. Share this video. Join me live video soon. One love. Ciao.